Mama Gulson sepani hero. Miya o kutuknai, koktwma thumnai rokno domki rwnai chini mother chud mafia don number one hain bwle. Nwng don number one na? Jotono lamsogo chini YouTube channel o. Je lai thangjak salo belai no ur pati laijak hai khe ba mwnai Thaniel Debbarma no sabo butharkha tei abono kaham khe saimana bagwi belai no Tiprasa media hwnjaknai rok tei interview nai tongphuru rogo khoroksa borok belai no tei domki rwui kok sakha hai khe ba belai no buma buphani mungno naharwi mane khe buma buphani against o haio thangwi nai khuk sitra khe kok samani bo chwng nukha, mane khe mother chud, hezarpur hwnwi tei nang je kok samani bo chwng nukha. Aboni pore hwnkhe kheno belai no tei uansuk laikha Tiprasa lukurok bo a video no nugwi, tangwi hinmale a jaga o a borok sajak, "Ang no Thaniel Debbarma no butharo, norok tamo khai mannai mother chud media," hai hwnwi podre pod tei nang nungya kok sama bai media rok belai no tei confuse nang laikha, aphuru belai kheno tei a borok no rutuknani start bo khai laikha. Hwnkhe finally a borok manjakha, a borok manjak phuru hwnkhe khe bini hal chwng nukha tei Ajoy Devon hai da sak sak bo mane khe phan gwnang hai ma tong, na khe Mama Thakur hai da sak sak gunda hai khe ma tong tei na khe Dil Jale hai da ma tong. Chwng le mungsa bo bwkha o mane khe tam sanai kunu phan je sajaknai kwrwi khe mo mwnwi muchungo tub jolio naina khe hedi ba. Omtwi borok no help se khaina muchung nai khe khe mane khe chubachu rok se sanwi bono chubana muchungo. Amtwi borok khe khairokjaknai borok khe belai no tei khuk sitra khe kok sainai nang nungya wngwi tongmani bo chwng nukha. Tangwi hinba finally chini team ni borok bini nogo thangwi sogwimani yagulo bini hal chwng nukha, bokhorok bo takulu tei bini yethe yakrok bo kaham khe hamya, kok bo kaham khe charimaya tota. Hinkhe bole tangwi obo hai khe Tiprasa media rokno nang nungya tei mother chud hwnwi kurukna nangkha tei mwnai Thaniel Debbarma no ang se buthar hwnwi bole tangwi phone calling o sanani nangkha. Abono tei belai no tabuk swngmung kotor achaijak, hinkhe norok bo bini khuktwino khwnai manai. So ang bo video ni last paithago kaisa kok no sanai, bono kebo da gusuna rok hai kebo kutini rok da ri tongkha tei bising bising hai hwnwi call khai sadi hai irai hwnwi. Abo le ang mamsa kaham khe saimaliya, ani bwkha motwi twi khe khe bono le Tiprasa lukurok tabuk nugwi chubana se muchungnai. Hwnkhe bo khe tangwi aphai khe khuk sitra khe kok sakna Tiprasa media rokno. Tiprasa media rokni tamo chaya tong? Borok wngkha borokni kamno khaiwi tei Tiprasa rokni jeta manthai sokthai hindi kwbangma tei Tiprasa rokni jwngjal rokno nukya no phunuk rwnai, abo wngkha Tiprasa media rok. Obono bo norok kaham khe muitu khai narwknani wngthung he diba? Hwnkhe o video no norok kisa nainai di, jeta chini team ni borok aro thangwi o borokno tamo interview nakha, bono saborok dagi omo hai khe call khainai rok, na khe bo da niji niji de acting karwi omo hai khe kok sai tongkha, bo bujaga number mankha Tiprasa media rokni, abo belai no swngmung kotor achaijak. Hwnkhe joto video no kaham hamya naimani yagulo video no share khai rwkhe belai no chanai, tangwi hinmale omo hai kaisa na kaisa call domki rwmani omo belai no uanama singcha. Mane nwng sa tabuk buchiya suchiya call domki rwi hai nang nungya sawani. Olo khe Tiprasa lukurok case rwkha khe aphuru khe sachinai. Tiprasa thwi kaisa, Tiprasa thwi kaisa, Tiprasa thansa, maaf khai rwsidi hai, sorry hai, last wngkha khe nang nungya nakharai kari sinai. Hwnkhe abono phakcha khe kebono kaham hamya uansugwi nai case pes ta rwlaidi hai khe ba call domki rok bo ta rwlaidi, joto kaham hamya bujina khe belai no chanai. Hwnkhe o video no phunuknaimani yagulo norok tamo uansuk comment khai sanamni bo ta pokdi, Tiprasa eklok thung. Khapangni takhuk tei bukhuk song, obo hwnkhe jotoni world ni pura hero, pura naisik naidi, Mama Gulson sepani hero, miya o kutuknai, koktwma thumnai rokno domki rwnai, chini mother chud mafia, don number one hain bwle? Nwng don number one na? Mother chud hwnai? Do sagari, nwng bo jaga swrwng phaikha aswk? Bono samung khnang ba. Saboni aro? Mobile rok do. Mobile bai? Mother chud hwnmani abo tamo sagari? Thaimiya. Thaimiya. Nono nini bodyguard rok to tong? Baba masa tong. Nini bodyguard bo tongo? Baba. Boba? Nini bodyguard bo boba? Wah. Hwnkhe nwng nini bodyguard no bwswk beton rwsa? Tena thaio. Bini number phunukgana. Bini number phunukgana? Ba, tula nini phone naigana kola. Ba, kola, kola. Yang hai, yang phunuk paikha gandaro. Naidi. Bini aro pura jotoni hero hero ni photo rok kwbangma eko naidi, bwrwi sikla, chwla sikla. O ma. Ha. Naidi, Dev Guru ni photo. Ha. Pa, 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 pa. Nwng WhatsApp bo thwng? Ha? Kola, kola. Nwng WhatsApp bo thwng sakha de? WhatsApp bo thwngo? Nailai gana. Wa, jotoni Tripura ni actress sabo naithok. Nari. World ni don number one ni bwrwi. Nini bwrwi dobo? Thwngna bansi. Ha? Thwngna bansi. Nini bwrwi dobo, nini bwrwi da? Abaya. Nini bwrwi ya? Saboni bwrwi sabo? Ang photo de mano. Ha? Ang photo de mano. Naigana sabo call khaika bono, chini mother chud no. He khulumkha, takhuk. Hello. Ei ko ang koktwma thumnai si do. Ei ko chwng don number one ni nogo sokpaijak. Sagari nwng je bekti no call khaimani nogo do. Nono bodo kutuk. Hello. Nono bodo kutuk o number bai. Call khaimani se nwng sabo? Nono bodo o number bai khoroksa borok call khai kutuk mother chud rok hwnwi. Miss call mano ang, sabo sana ba? O, wngkha bo nwng bono nakar sidi do, bo khoroksa uko si ekdom yang o, yang ordek, yang ordek jat si bo do. Acha, hero number one sagari. Nono to CM rok sabano pailiya. Second to second, second to second call phaimani. Tamoni bagwi nwng omo khe buino kutuk khna? Saimaya, saimaya ta. Ha? Saimaya kutuk. Saimaya? Nwng call khai si man hwnkhe nwng tangwi saimaya wngsa? Saimaya. Ba. Nini mobile tam mobile obo? Realme. Realme? Bwswk dam obo 20 lakh da? Ba. Hero rok bahai 30 lakh rok ni phone rok swi bwle. Nini phone 30 lakh ni sapan dam bola habo? Ba, ha. Nwng sab sab no kutuk khnai legana. Naidi bini oro kaisa ba number bo save khaijak kwrwi. Sida bwrwi naithok, bwrwi naithok, bwrwi naithok number mang save khaijak. Bwrwi rokni number mang kupulung. Pa, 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 pa. Bah, bor number mankha sakha de aswk. YouTube mano. YouTube o mang mano? Buini YouTube o mang nanai call khaina na? He, sab call khai uka nai gana. Hello. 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 Sagari sabo wngkha? आप कहाँ से हो? हम त्रिपुरा से, आप कहाँ से? मैं त्रिपुरा में। त्रिपुरा में? कौन सा जगह में? आपका नाम क्या है? ओ, थोड़ा उसका दिमाग खराब है, हैं? आपका नाम क्या है? Naidi, Hindi wala rok san bono call khlaima tongkha. Chini Chief Minister ni saibano laikha bini aro call to call, call to call, call to call phaimani. Sagari chini damo doni khe nwng tam hwnwi kutukha? Borok mata te mata se. Mother chud hwnwi kutukha. Tai sabno kutukha? Borok ni. Joto kere. Jorani news no bo kutukha. Tam hwnwi kutukha sagari? Mother chud. Mother chud. Tamni bagwi nwng borokno mother chud hwnwi kutuk? Phaina phaiya. Nono phainai phiya ni? Nwng borokno call khaikha gi naiphai di hwnwi? Tam hwnwi saka? Borok phone phaiya hwnwi. Moduno phone khaikha? Tam hwnwi? Phaiya hwnwi. Tam hwnwi phaiya hwnwi sabo? Wam ta de ya hwnwi. Nwng bono tam hwnwi call khai saka do sagari? Ta ano no naiphai di no phaiya hwnwi. Nwng bono Moduno Laibuma TV no tamni bagwi nini nogo phaidi hwnwi saka? Ang sori hamya. Nini sori hamya? Buphuru? Age rok da. Nini o sak hamya mani koi mas wngkha? 2 mas, 2 bosor wngkha. 2 bosor? Hwnkhe nwng call khaiwi nini nogo phaiyani bagwi mother chud hwnkha ta na buino? Pura Tripura ni borok rokno? Wah, tok thun dan sabo lai khablai nini abo. Maaf khe desi do, do. Maaf khai de ang nono do, maaf khai ang ya. Nini obo je bokhorok nono sabo khwnai rok rai rwkha. Dara song. Nini dara song. Hwnkhe nwng miya o sabono kutung nwng sai de mankha? Ma kha. Sabono? Media no. Bo media no? Mung maya. Ano si sini yang na sikla. Nung ma ha. Ha? Nung ma ha. Nwng ang bai miya walai mani muitu do tong. Ha? Tam hwnwi walai kha? Mother chud swijat. Mother chud swijat.